สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˉ. Kaˇ daꞈ laˇ. Facebook paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ, YouTube paˇ awˬ. A lo maˇ hpehꞈ oˬ. Awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve teˇ haˉ teˇ haˉ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve mehˍ le. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi mehˆ k'o maˇ jehˇ a ve. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi toˉ k'o jehˇ a ve huiˍ kaꞈ huiˍ jaˇ leh g'aˇ jehˇ a gaˇ leh. Yaꞈ hk'aˇ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ g'aˇ hk'e maˇ jehˇ k'o yaꞈ hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ, a lo huiˍ la awˬ lawn mehˍ. Dawˇ gaˬ kaꞈ te maˇ gaˬ awˬ lawn le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ hk'e le, uiˍ gaˇ leh aˉ mawˇ gaˇ k'oˆ ve le, mawˇ gaˇ leh aˉ suh gaˇ k'oˆ ve le. Eˬ le, a shaꞈ gaˬ la k'o, mawˇ e bawˬ jaˇ, mawˇ a laˇ k'o a ma kaꞈ te bawˬ jaˇ law k'oˆ ma, dawˇ gaˬ kaꞈ k'awꞈ te maˇ g'a ve k'oˆ le le. A lo, chaw yaˇ chi Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ aw le naˍ, kaˇ daꞈ chehˇ aw laˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw laˇ. YouTube paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ daꞈ laˇ. YouTube paˇ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le awˬ bon te leh, a ciˉ ka feu laˇ mehˍ le. YouTube paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le awˬ hkawˇ shaˉ a ciˉ ka feu laˇ mehˍ laˇ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ, choˬ paˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ law daꞈ a shaˍ mehˍ. Cehˬ daꞈ le. Awˬ g'aˇ cawˬ ve, teˇ haˉ teˇ haˉ e le awˬ g'aˇ cawˬ ve. Naˉ naꞈ awˬ kiˉ lu le, taˆ htaˇ k'o awˬ kiˉ lu te taˆ mawˬ k'oˆ ma. Yaꞈ e htaˇ k'o, awˬ hkiꞈ awˬ hkiꞈ yaꞈ e laˇ ve k'o awˬ hkiꞈ le. Awˬ kiˉ lu yaꞈ e maˇ mehˍ, awˬ hkiꞈ yaꞈ e ve mehˍ le. Hk'e kaꞈ, zuhꞈ mehˍ a law k'oˆ le, awˬ g'aˇ cawˬ a k'o le zuhꞈ mehˍ a law mehˍ. Zuhꞈ mehˍ a law le, awˬ g'aˇ cawˬ a k'o zuhꞈ mehˍ jaˇ. Hk'e te leh, naˉ naꞈ maˇ yawˇ e kaꞈ le, zuhꞈ mehˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ haˉ teˇ haˉ le suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˬ nyi hk'a gaˬ hk'a e coˇ caˇ leh k'ai chehˇ a ve teˇ ha pa maˇ gaˬ daꞈ heꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ sha law mehˍ le, awˬ g'aˇ cawˬ a k'o chehˇ sha. Chaw naˍ oˉ naˍ maˇ naˍ hk'e ve le, maˇ naˍ hk'e ve. Mehˉ k'o, chaw naˍ oˉ naˍ naˍ hk'e ve k'oˆ le. Cawꞈ naˍ ceˇ, chaw naˍ oˉ naˍ ceˇ, oˇ awˬ g'aˇ cawˬ leh hkehˇ awˬ lawn mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chaw awˬ tehˬ k'oˆ laˇ chehˇ mehˍ, maˇ heˆ dawˇ k'o nawˬ hui kaꞈ lawˇ a nyi le. Lawˇ a nyi mehˍ maˇ heˆ dawˇ k'o. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. A lo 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 lo, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn k'oˆ kaꞈ oˉ k'oˍ naˍ ve cawˬ e mehˍ. Oˉ k'oˍ naˍ jaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn chi k'oˆ kaꞈ maˇ te heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh te cawˇ k'oˆ ma, te peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ pa haˉ tawˆ la htaˇ g'aꞈ gu ve, haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ le. Neˇ hui Laˇ hu yaˇ kehˉ a k'awꞈ haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ mvuhˇ hk'aw chaw law ceˇ, kawˉ lawˇ law ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ daꞈ ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ k'oˆ laˇ ve, kawˉ lawˇ law ceˇ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kehˉ kaꞈ haꞈ k'aˉ tuˬ k'awꞈ cawˬ jaˇ ve. Oˇ, yaꞈ hpehꞈ la puiˉ a mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lehˬ le, yehˬ chehˇ kuiˬ cawˬ heꞈ. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ chaw yehˬ chi hiˉ kaꞈ g'a ngaˬ chehˇ k'o, awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'a jaˇ vuiˬ g'a tuˬ ve kaꞈ. Hk'e te leh, neˇ hui haꞈ jaˇ-oˬ dawˇ leh nyi ma taˇ i k'oˆ ve chi ve a yoˬ le. Shu neˇ hui aꞈ kehˉ haꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ heꞈ k'oˆ ve naˉ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o nyi ma i ve le. Haꞈ jaˇ-oˬ dawˇ ve, neˇ hui aꞈ kehˉ haꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ heꞈ law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, nyi ma awˬ g'aˇ taˇ i le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ chaw le a shu yawˇ pehˍ yawˇ cawˬ ve mehˍ le. A shu yawˇ pehˍ yawˇ cawˬ ve, a shu yawˇ pehˍ yawˇ cawˬ ve, nawˬ pehˍ nawˬ cawˬ ve mehˍ le, ngaˬ pehˍ ngaˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o nyi ma taˇ ca i geuˆ le. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ laˬ hkaˇ ve maˇ heˆ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'oꞈ e mvuhˇ cha kaꞈ lehˬ puiˉ a le. Teˇ pawˆ mvuhˇ cha lehˬ aˉ k'oꞈ e mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ puiˉ ve yoˬ mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ chehˇ, shehˆ chehˇ kaꞈ chehˇ a laˇ hpehꞈ aw le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Teˇ hkui nehˉ law daꞈ a shaˍ mehˍ, teˇ hkui nehˉ. Hk'e k'oˆ yoˬ laˇ. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le. A ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ, yaꞈ puiˉ haˉ ve ไลฟ์สด te a kaꞈ a mawˬ heꞈ k'oˆ ma. Nawˬ hui mawˬ le a, ngaˬ meh Facebook paˇ ไลฟ์สด te a kaꞈ ca a mawˬ heꞈ k'oˆ ma. Ca haˍ, g'aꞈ ca haˍ. Facebook paˇ ไลฟ์สด te a chaw kaꞈ a mawˬ neˬ yaꞈ puiˉ mehˍ. Oˬ, YouTube paˇ awˬ k'o nyiˇ ha g'aˇ hpaˇ oˬ le, shehˆ ha g'aˇ kaꞈ gaˬ la yoˬ YouTube paˇ awˬ k'o. Teˇ ha g'aˇ kaꞈ maˇ taˆ gaˬ heꞈ law mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ oˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ le. Teˇ peuˬ chehˇ tawˆ haˍ le, ngaˬ kaꞈ maˇ chehˇ tawˆ heꞈ leh. Teˇ hk'e sheˍ. A mawˬ daꞈ heꞈ teˇ hk'e sheˍ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ le law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ la awˬ k'oˆ leh awˬ hkawˇ shaˉ kaꞈ tcuhˉ kaˇ feu a laˇ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ maˇ kaˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le, a ciˉ hto laˇ mehˍ. Facebook paˇ awˬ maˇ k'oˆ, YouTube paˇ awˬ maˇ k'oˆ, dawˇ maˇ tawˆ mehˍ, saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ oˬ. Taˇ dawˇ teuꞈ, taˇ dawˇ teuꞈ le, awˬ hk'aˇ cawˬ ve, awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi kaꞈ sa taˇ kaꞈ laiˉ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la-oˬ le, awˬ hk'aˇ cawˬ le, taˇ dawˇ teuꞈ mehˍ Laˇ hu yaˇ-oˬ. Taˇ dawˇ teuꞈ, taˇ dawˇ teuꞈ, awˬ hk'aˇ cawˬ mehˍ, awˬ hk'aˇ cawˬ le teˇ yanˇ le le kaꞈ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a leh, dawˇ haˍ chehˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ kaˇ-oˬ mehˍ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh awˬ jeˬ daꞈ chehˇ-oˬ ve yoˬ le, shawˉ pawˍ law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ loꞈ-e leh jeˬ a laˇ k'o, awˬ hk'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Maˇ kaˇ-oˬ le naˍ dawˇ ve YouTube paˇ awˬ kaꞈ, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ a ciˉ hto laˇ mehˍ le, a ciˉ hto laˇ mehˍ. Shawˉ awˬ k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, baꞈ hk'o cawˬ law teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ pawˍ a ciˉ mehˍ le. Hk'e k'o nyi maˇ gawˬ leh te leh shawˉ awˬ sa taˇ law na heꞈ mehˍ le. Taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ haˍ teˇ hpaˍ k'o, dawˇ haˍ ve hawˬ kaꞈ hawˬ ve k'oˆ ma, chaw mawˇ chaw kehˉ k'o haꞈ k'aˉ jaˇ. Oˇ htoˇ สำนักงานขนส่ง le hk'aˬ te chi te kaꞈ chaw biˇ ve ceˇ. Kanˉ te paˍ taˇ tuꞈ luˉ le, mvuhˇmiˬ yaˇ taˇ tuꞈ luˉ. K'ai k'ai laˬ laˬ ve haˍ ve le chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, a loˬ, teˇ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e maˇ dawˇ nyi k'oˆ chi ve a yoˬ le. Teˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'awꞈ g'aꞈ gu ve k'oˆ ve pa haˉ cawˬ a laˇ htaˇ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o na maˇ g'a daꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi sheˍ internet kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ ve aꞈ, teˇ peuˬ sheˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ a tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ le gaˬ la peuˬ k'o hk'aˬ lehˬ, g'a ca leh ca maˇ mawˬ heˆ ve teˇ yanˇ mehˍ yaꞈ puiˉ chi. A tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ le Laˇ hu yaˇ oˬ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ. Facebook paˇ awˬ chaw kaꞈ maˇ taˆ la heˍ law yaꞈ puiˉ mehˍ. YouTube paˇ awˬ meh chaw vaiˇ jaˇ k'oˆ kaˇ daꞈ leh, YouTube paˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ oˬ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ. Kaˇ daꞈ laˇ YouTube paˇ awˬ. Ngaˬ maˇ kaꞈ hk'a tcuhˉ ve mehˍ le, chi teˇ hkui htaꞈ maˍ daꞈ maˇ ca heˆ. 375 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn nyi YouTube paˇ awˬ. Eˬ le, awˬ gaˬ la awˬ mehˍ ceˇ mehˍ. Awˬ ha maˇ mawˬ mehˍ ceˇ, awˬ ha maˇ mawˬ laˇ oˬ. Yoˬ leh a, mawˬ laˇ maˇ mawˬ laˇ awˬ ha, hk'aˬ hk'e le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hto laˇ mehˍ laˇ. Maˇ hto laˇ laˇ gawˬ k'ehˉ chehˇ laˇ ve taˇ te mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ, สำนักงานขนส่ง taˇ g'uiˇ k'ai heˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi shu awˬ hk'aˇ gu chehˇ heˍ ve mehˍ le. Taˇ g'uiˇ k'ai heˍ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ law heˍ, sawˉ awˬ law heˍ le awˬ hk'aˇ. Awˬ hk'aˇ law heˍ mehˍ, sawˉ pawˍ teˇ nyi htaˇ รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ hui kaꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu tuˬ ceˇ le. Hk'e k'o g'a law heˍ ve mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ 323 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. OK, 300 g'aˇ hpaˇ gaˬ la awˬ lawn. Law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Law haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Oˬ, YouTube paˇ awˬ ha g'aˇ hpaˆ k'ai oˬ, Facebook paˇ awˬ, Facebook paˇ awˬ k'o, 320 g'aˇ hpaˆ teˇ heˍ le. Law daꞈ shaˍ le hk'e k'o ceh law daꞈ shaˍ. Ngaˬ kaꞈ tcuhˉ chehˇ tawˆ a haˍ, nawˬ hui kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. G'aꞈ ca leh awˬ ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a tcuhˉ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ le. Oˬ htoˇ ma oˇ paˇ tehꞈ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ law vaˬ nyi. Ngaˬ ma awˬ paˇ awˬ maˇ te ve yaꞈ puiˉ chi leuˬ laˇ ve, leuˬ laˇ ve, leuˬ kaꞈ leuˬ puiˉ jaˇ ve k'o ngaˬ mehˍ ca dawˇ maˇ tawˆ. Leuˬ puiˉ jaˇ sheˍ oˬ. Awˬ hk'e loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo law haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ piˍ pa oˬ law mehˍ, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ kaꞈ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ oˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ kaꞈ tcuhˉ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ tcuhˉ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ. Teˇ g'aˇ le le naˉ le a tcuhˉ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ mehˍ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo. Teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Hk'aˬ ma taˆ la kaꞈ taˍ k'ai chehˇ a piˇ a le, awˬ meuˇ meuˇ loꞈ la piˇ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ ve laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ a yiˇ yuˬ leh awˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teh hawˉ taˍ ve maˇ cawˬ. Heuˆ gaˇ ve law k'o le, a shu yawˇ awˬ to g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve ha pa liꞈ kaꞈ mehˉ sheˍ law mehˍ le. Yaꞈ nyi lehˬ le, suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 20 nyi 7 nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ cawˬ hk'awꞈ kaꞈ 2026 hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ teꞈ chiˉ kanˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw ve law k'o, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chaw paˉ uˉ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ cehˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. G'aˇ lehˬ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ le, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ cehˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, uˉ hpawˇ hpaw na leh teˇ geh neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la taˍ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi taˍ leh le, 25 nyi hk'a gaˬ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ k'awꞈ loꞈ la leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ heuˆ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 20 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน leh awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o lehˬ, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ taˍ leh kaꞈ le hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˆ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh gu hehˇ gu faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ sawˉ pawˍ mvuhˇ yeˬ maˇ law mehˍ. 21 nyi taˍ leh 25 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Cawˬ maˇ k'oˆ mvuhˇ yeˬ hpa teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ka toˆ mehˍ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ. Peuˬ aˉ leh 26 nyi law k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ law mehˍ. 21 nyi taˍ leh 25 nyi hk'a gaˬ 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ cawˬ law le, 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 20% taˍ leh 30%. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ 20% taˍ leh 30% awˬ hk'aw lo leh กรุงเทพ hpawˇ 40% taˍ leh 60% hk'e mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Le sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faˍ taˍ mehˍ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Le maˇ k'awꞈ laˬ k'o muiˉ a maˇ laˬ leh awˬ kaˍ hkaˍ maw tuˬ yoˬ ceˇ. Iˉ kaˆ yehˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu teh aꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ le teˇ pawˆ lehˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn k'ai shaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ k'oˆ k'ai tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ lawˉ ha lehˬ leh le g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ hto maˍ laˇ shaˍ le. A teˇ hkui maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o teˇ hkui law a sheˍ mehˍ le. G'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ piˍ teˇ moˍ k'awꞈ caˉ leh g'a ve law k'o le teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ ceˇ, ยืนยันตัวตน tuˬ maˇ loˍ ceˇ mehˍ. Le ponˬ laˬ taˇ htaˇ g'a caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ g'a ve law k'o ยืนยันตัวตน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le nawˬ ve โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo le chehˇ nyi leh k'uˉ lu k'awehꞈ ehˉ nawˉ e ve sehˆ maˍ maˇ taˆ la heꞈ ve law k'o, g'a k'awꞈ ยืนยันตัวตน ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o nawˬ hui awˬ meh chehˇ a nyi mehˍ. Le nawˬ hui ve chehˇ nyi leh k'oˆ lo k'o ehˉ nawˉ e ve sehˆ maˍ le hk'a biˇ nawˉ e hpehꞈ peuˬ law k'o, teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ lo k'o ehˉ nawˉ e nyiˇ maˬ ca ceh te leh awˬ hawˉ leh meuˇ teˇ maˬ nawˉ e maˇ te heꞈ ve law k'o, oˇ ve lehˬ le nawˬ g'a ca ยืนยันตัวตน heꞈ ve mehˍ le. Awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ capture leh ngaˬ feu laˇ leh na laˇ ve le. K'oˆ lo k'o ehˉ nawˉ e nyiˇ maˬ taˆ law k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ awˬ hawˉ teˇ maˬ nawˉ e maˇ k'ai heꞈ k'oˆ leh na laˇ ve le. Eˬ le, chi hk'e teˇ moˍ law k'o ยืนยันตัวตน ve k'aˇ heꞈ ve le. G'a ca ยืนยันตัวตน ve mehˍ. 12 nyi, teˇ ha pa January ha pa 2570 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ g'a ca ยืนยันตัวตน ve ceˇ le. K'oˆ lo k'o ehˉ nawˉ e sehˆ maˍ maˇ taˆ la heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, nyiˇ maˬ ceh tiˉ taˆ la ve chaw teˇ hpaˍ g'a ca ยืนยันตัวตน ve mehˍ le. Chaw g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, hk'e te leh le, g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le k'awꞈ caˉ leh g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le awˬ piˍ awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh g'a ve law k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ le โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ ga ve ceˇ mehˍ le. Teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 315 baꞈ ceˇ, teˇ yehˬ k'a ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a ve ceˇ mehˍ le. โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ ga ve ceˇ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ ve aꞈ, teˇ yehˬ ve aꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a ve mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi taˍ hpaw ve yoˬ le. 22 nyi suhˍ ha pa July ha pa 2569 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ hpaw ve ceˇ le. Hpaw leh hk'aˬ htaˆ hk'a gaˬ hpaw tuˬ le k'oˆ k'o, hoˆ ve awˬ nyi awˬ haˉ maˇ k'oˆ mawˬ heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi taˍ hpaw ve ceˇ. Yaꞈ shawˉ hiˉ naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ taˍ hpaw ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ piˍ teˇ moˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o kaꞈ le hk'a peu-eˬ awˬ piˍ awˬ suhˉ kaꞈ, aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ law k'o awˬ suhˉ g'a ลงทะเบียน ve ceˇ le. Awˬ suhˉ g'a ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ le g'a ลงทะเบียน ve yoˬ le. โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2569 hk'awꞈ kaꞈ, aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ le teˇ yehˬ ve aꞈ, aˬ miˍ hpfuhˇ law k'o 315 baꞈ, iˉ kaˆ hpfuhˇ law k'o 100 baꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, chi teˇ hkui le โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ g'a ve teˇ moˍ law k'o kaꞈ, nawˬ hui g'a ca ยืนยันตัวตน peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ pawˆ awˬ suhˉ ลงทะเบียน leh hpanˍ ve chaw teˇ hpaˍ, aˬ miˍ hpfuhˇ ลงทะเบียน ve lehˬ, nawˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ ยืนยันตัวตน heꞈ ve law k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ ลงทะเบียน maˇ g'a ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui การไฟฟ้า hpawˇ kaꞈ le เว็บไซต์ le การไฟฟ้า maˇ heˆ kaꞈ สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค taˍ leh le นครหลวง hpawˇ kaꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ chehˇ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o, teˇ pawˆ tiˉ le aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ ลงทะเบียน k'ai hpehꞈ awˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ law k'o, le awˬ suhˉ teˇ hpaˍ law k'o, nawˬ hui g'a ca ยืนยันตัวตน aˉ heꞈ ve ceˇ. ยืนยันตัวตน peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh, le aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ ลงทะเบียน g'a ve ceˇ mehˍ. Na g'a-oˬ laˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yuˬ baˬ shaˍ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ chi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na g'a tuˬ loˍ ve naˉ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ chi le, 315 baꞈ ve chi le, chi hk'awꞈ paˇ ลงทะเบียน leh hpanˍ ve awˬ suhˉ teˇ moˍ teˇ pawˆ tiˉ ลงทะเบียน g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ hui k'oˆ lo k'awꞈ nawˉ e ve sehˆ maˍ le maˇ taˆ la heꞈ ve law k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ ลงทะเบียน maˇ g'a heꞈ ceˇ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ nawˬ ve awˬ meh hpanˍ kaꞈ naˉ le, nawˬ g'a ยืนยันตัวตน heꞈ ve ceˇ mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ยืนยันตัวตน peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le teˇ nyi g'a hpanˍ k'ai heꞈ ceˇ. ยืนยันตัวตน peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ nyi le g'a hpanˍ k'ai tcuh heꞈ ceˇ. Hk'e htaˇ leh, aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ ลงทะเบียน g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ piˍ teˇ moˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a chehˇ a ve teˇ pawˆ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ g'a loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ hpaw ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ teˇ hpaˍ ngaˬ geh awˬ hto laˬ leh k'oˆ laˇ ve, ลงทะเบียน hpehꞈ k'oˆ leh le aˬ miˍ hpfuhˇ ลงทะเบียน aˉ g'a k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ k'awꞈ na piˇ ve naˉ, hk'e te nawˬ ยืนยันตัวตน laˇ k'o yawˇ maˇ g'a ยืนยันตัวตน heꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ g'a ยืนยันตัวตน heꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ ngaˬ sa taˇ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve chaw, nawˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ hpawˇ ลงทะเบียน leh g'a-oˬ kaꞈ naˉ le, nawˬ maˇ ยืนยันตัวตน heꞈ ve law k'o, naˉ le aˬ miˍ hpfuhˇ 315 baꞈ ve leh iˉ kaˆ naˉ paˍ pa hpfuhˇ 100 baꞈ ve ลงทะเบียน maˇ g'a heꞈ le. Hk'e k'o, na g'a tuˬ loˍ ve naˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ suhˉ teˇ moˍ naˉ g'a ve law k'o le, nawˬ hui g'a ca ยืนยันตัวตน heˆ ve yoˬ. ยืนยันตัวตน ve chi hk'aˬ le k'oˆ k'o, แอปทางรัฐ ceˇ, แอปเป๋าตัง ceˇ le, peuˬ aˉ leh kaꞈ le, เว็บไซต์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ te leh kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล caˉ daꞈ taˍ ve ธนาคาร ngaˇ kaˬ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui ca ยืนยันตัวตน hpehꞈ ve yoˬ. ธ.ก.ส. ออมสิน กรุงไทย le ธ.อ.ส. ธนาคารอิสลาม chi nyiˇ kaˬ ngaˇ kaˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui k'ai leh awˬ ca ยืนยันตัวตน hpehꞈ ve yoˬ. ยืนยันตัวตน peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi hpaˍ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh, aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ ลงทะเบียน g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ chi teˇ yehˬ ve teˇ g'aˇ ceh teˇ g'a ve ngaˬ hui le, หมายเลขไฟฟ้า yehˬ ve naˍ baꞈ mehˆ cawˬ ve ka naˉ mehˆ le teˇ yehˬ le le kaꞈ. Hk'e k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ ลงทะเบียน laˇ k'o teˇ g'aˇ ลงทะเบียน maˇ g'a ve teˇ yehˬ ve teˇ g'aˇ ceh teˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o aˬ miˍ yehˇ ve kaꞈ le 50 หน่วย awˬ hk'oˆ maˇ g'a k'ai ceˇ, 50 หน่วย awˬ hk'oˆ k'ai k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ aˬ miˍ hpfuhˇ g'a keu ve ceˇ mehˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ kaꞈ aˬ miˍ yehˇ maˇ law k'o 50 หน่วย awˬ hk'oˆ k'ai ve law k'o maˇ g'a law le. Yaꞈ hk'aˇ 50 หน่วย awˬ hawˉ ve law k'o 315 baꞈ hpfuhˇ cawˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo g'a ve ceˇ. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'a peuˬ ve yoˬ le. 50 หน่วย awˬ hawˉ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ le teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ g'a ve law k'o naˉ le, aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve mehˍ le. Chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn chi kaꞈ le, caˇ ve awˬ lawn zuhˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'a caweh toˉ k'o lehˬ uˉ k'oˍ naˍ lawꞈ lawꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nyi ma gawˬ leh te leh hk'a dehꞈ na ve law k'o na g'a k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˬ miˍ hpfuhˇ law k'o 315 baꞈ ga laˇ ve, liˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ naˉ pa pa hpfuhˇ law k'o 100 baꞈ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ hpaw ve ceˇ hoˆ ve awˬ nyi awˬ haˉ maˇ tiꞈ a laˇ heˆ le. Hk'e k'o nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. เว็บไซต์ le การไฟฟ้า awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve mehˍ le. Chi ve lehˬ le hk'e k'o maˇ heˆ leh kaꞈ le nawˬ hui leh teˇ pawˆ tiˉ การไฟฟ้า saˉ naˆ awˬ k'ai leh ca ลงทะเบียน kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ le ลงทะเบียน k'ai ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le shiˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ piˍ teˇ moˍ le g'a caˇ chehˇ a ve, g'a caˇ chehˇ a ve maˇ k'awꞈ g'a ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve k'oˆ ve naˉ le awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ na heˆ mehˍ. Chi kaꞈ le awˬ lawn pa haˉ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le g'a maˇ g'a ve awˬ meh tawˆ la leh maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le k'awꞈ ยื่นอุทธรณ์ laˇ ve, nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ ceˇ. Oˇ htoˇ le maˇ awˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpfuhˇ ve pa haˉ cawˬ, mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ leuˉ cawˬ ve teˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ le. Shu teˇ kaꞈ mehˆ ngaˬ pa kaꞈ le mawꞈ htawꞈ kaˇ cawˬ ve k'oˆ leh keu a laˇ ve naˉ le, mawꞈ htawꞈ toˉ k'o teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw mawˇ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve a, mawꞈ htawꞈ chi awˬ g'aˇ 300 cc awˬ hk'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ pa ve chaw 115, 120 ceh ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o g'a cawˇ ve naˉ le, mawꞈ htawꞈ chi hk'e ceh ve a, mawꞈ htawꞈ lonˉ awˬ sehˉ hpfuhˇ ve oˇ hk'e ve a k'oˆ k'oˆ ma maˇ g'a k'oˆ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, hk'a dehꞈ na mehˍ le, hk'a dehꞈ na mehˍ le, ngaˬ hui g'a caˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo maˇ hpanˍ ve teˇ hpaˍ naˉ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. Ngaˬ hui neˉ hui ve awˬ lawn k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, ยื่นอุทธรณ์ k'oˆ ve naˉ le, ทบทวนสิทธิ์ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, 17 nyi taˍ leh 31 nyi suhˍ ha pa hk'a gaˬ awˬ yanˇ hpaw laˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve naˉ le, kaˇ maˇ cawˬ cawˬ e te leh kaˇ cawˬ ve k'oˆ leh keu a laˇ leh maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le, nawˬ hui ve awˬ lawn le teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi laˇ, k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi laˇ k'oˆ leh awˬ lawn g'a te loꞈ e ve mehˍ. Le ยื่นอุทธรณ์ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve le, ทบทวนสิทธิ์ k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ aw le, hk'aiˍ hpawˇ g'a te ve le k'oˆ k'o, awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve law. Teˇ hk'aˇ lehˬ แอปเป๋าตัง แอปทางรัฐ nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ เว็บไซต์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, leh awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o ธนาคาร ngaˇ kaˬ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล caˉ daꞈ laˇ ve กรุงไทย ออมสิน ธ.ก.ส. le, a ma heꞈ leh ธ.อ.ส. ธนาคารอิสลาม le chi ngaˇ kaˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca ยื่นอุทธรณ์ le, ยื่นทบทวนสิทธิ์ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi laˇ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ lawn g'a caˇ te keu ve mehˍ le. Awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo peuˬ hk'awꞈ nawˉ le maˇ awˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpfuhˇ ve pa haˉ lonˉ chaw kaˇ maˇ cawˬ cawehˬ kaꞈ mawꞈ htawꞈ, kaˇ maˇ cawˬ cawehˬ kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ cawˬ ve k'oˆ leh keu a laˇ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o hpu cawˬ maˇ ve k'oˆ a leh keu laˇ ve ceˇ le. Hpu cawˬ maˇ teˇ sehˉ awˬ hk'oˆ cawˬ ve law k'o le, taˇ ca te loˬ mehˍ le, taˇ ca k'awꞈ uꞈ htaw loˬ le. A ma te leh k'oˆ k'o shu nawˬ ve hpu keu a ve ธนาคาร awˬ hk'aw lo shu mawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ le maˇ cawˬ cawehˬ te leh cawˬ ve k'oˆ laˇ ve chaw le, maˇ heˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le nawˬ ve awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi leh chi nyi tehˆ nyi laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ te keu ve yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le peuˬ laˇ ve nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le ngaˬ hui maˇ awˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve ce yaˇ ve teˇ moˍ lehˬ, mawꞈ htawꞈ kaˇ cawˬ ve k'oˆ leh le, mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ leuˉ cawˬ ve k'oˆ leh awˬ keu a laˇ ve ceˇ maˇ cawˬ cawehˬ ve naˉ. Hk'e te leh, mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ lawn law k'o le สำนักงานขนส่ง hk'e k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw, po hto สำนักงานขนส่ง hk'aˬ te chi teˇ kaꞈ biˇ peuˬ ve ceˇ. Kanˉ te paˍ kaꞈ shaˉ kaꞈ g'awˬ maˇ g'a la hui ceˇ chaw maˇ jaˇ ve, kaꞈ maˇ g'a-o ve naˉ le. Po hto ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le teˇ hpaˍ law k'o dawˇ haˍ gaˇ haˍ jaˇ law mehˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le ha pa peuˬ a laˇ k'o, awˬ moˍ awˬ moˍ suhˍ daꞈ leh mawˇ pa caˇ ve ceˇ k'oˆ ma shaˉ e duiˇ a hk'e k'o chi teˇ pawˆ maˇ g'a-o ceˇ. Aˉ hpiꞈ aˉ lehˍ sha pehˍ mui teˇ hpaˍ le, teˇ ha pa pun teˇ ha pa kuˉ a ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o hawˬ kaꞈ hawˬ ve haꞈ k'aˉ jaˇ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le mvuhˇ hk'aw chehˇ a ve chaw law k'o, yehˬ chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Neˇ hui aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ haˍ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le nyi ma taˇ i le, neˇ hui haˍ g'awˇ jaˇ dawˇ ve kaꞈ le shu neˇ hui aꞈ kehˉ kaꞈ haꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ heꞈ law mehˍ le. Hk'e k'o nyi ma taˇ i mehˍ le. Hk'e te leh le, nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a le ce yaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇmiˬ yaˇ le awˬ lawn chi k'oˆ laˇ leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ gaˬ awˬ naˉ pa haˉ chi le. Hk'e k'o สำนักงานขนส่ง กรมการขนส่งทางบก hpawˇ kaꞈ k'oˆ ve naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le chi hk'e ve awˬ lawn te laˇ leh yawˇ hui สำนักงานขนส่ง kaꞈ kanˉ te maˇ g'a-o k'o naˉ mvuhˇmiˬ yaˇ biˇ a ve le ธนาคาร kaꞈ biˇ ขนส่ง kaꞈ biˇ ve ceˇ. สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'e te leh สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn te leh กระทรวงการคลัง hpawˇ awˬ lawn te keu piˇ ve yoˬ le. Pa haˉ chi teˇ maˬ haˆ gu k'o naˉ yawˇ hui kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a-o k'o naˉ le mvuhˇmiˬ yaˇ laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ le kanˉ te chehˇ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ cawˬ cawˬ e te leh mawꞈ htawꞈ kaˇ cawˬ ve k'oˆ leh ce yaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ k'awꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi ve yoˬ le. Hk'e te leh sawˉ pawˍ 21 nyi suhˍ ha pa le, July ha pa 2569 hk'awꞈ law k'o, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn chi le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te ve teˇ hpaˍ k'awꞈ piˍ pa leh ครม. awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le กระทรวงคมนาคม kaꞈ te leh le กระทรวงศึกษาธิการ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma teˇ hpaˍ le liꞈ henˇ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ liꞈ henˇ yaˇ k'oˆ leh keu a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Nawˬ liꞈ henˇ yaˇ hpehꞈ leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve k'oˆ laˇ ve ceˇ le. Maˇ heˆ heˆ ve naˉ le, chaw mawˇ chaw k'uˉ hpehꞈ-oˬ ve liꞈ henˇ ve k'awꞈ keu a laˇ ve k'oˆ leh kaꞈ le, yawˇ hui g'aꞈ chaˍ ve a ciˉ lehˬ, yaꞈ e ve hehˉ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ครม. awˬ hk'aw lo kaꞈ sawˉ pawˍ teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ tuˬ yoˬ ceˇ chi ve awˬ lawn le. Hk'e te leh awˬ hk'aˇ gu a ve กระทรวงคมนาคม hpawˇ ve a le teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tcuh ve lehˬ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ chi awˬ le kaˇ law k'o 20 hk'awꞈ awˬ lawn taˇ shawˍ joꞈ k'oˆ ve le. Hk'e te leh mawꞈ htawꞈ leh kaˇ leh awˬ hpfuhˇ piˇ maˇ peuˬ heꞈ ve law k'o kaꞈ le, piˇ maˇ peuˬ heꞈ ve law k'o kaꞈ taˇ shawˍ joꞈ k'oˆ ve le. A ma te le k'oˆ k'o, haˍ ve htaꞈ pa taw mawꞈ htawꞈ hpfuhˇ kaˇ hpfuhˇ keu maˇ peuˬ heꞈ ve naˉ le. Chi hk'e mawꞈ htawꞈ kaˇ hpfuhˇ shehˍ maˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, taˇ shawˍ loˬ k'oˆ ve naˉ le, piˇ loˬ k'oˆ ve naˉ le. กระทรวงคมนาคม hpawˇ, กระทรวงการคลัง hpawˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi hk'e shaˍ nuˉ keu piˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, liꞈ henˇ yaˇ le นักศึกษา การศึกษานอกระบบ k'oˆ ve naˉ กศน. henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ yuˬ keu piˇ k'oˆ ve naˉ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ yuˬ keu piˇ k'oˆ ve le. Hk'e te leh yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ le นักศึกษา กศน. อาชีวะ henˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, k'awꞈ caˉ leh piˇ k'oˆ ve naˉ le, yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e te leh, uꞈ htaw ve chi kaꞈ le awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ tzuhˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Uꞈ htaw ve awˬ yanˇ naˉ le awˬ lawn chi nyi tehˆ nyi ve kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ tzuhˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 22 k'awˇ ha pa 2569 hk'awꞈ hk'a gaˬ tzuhˆ hk'e piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o, 11 ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le, 31 suhˍ ha pa ceh tiˉ. Hk'e k'o taˇ kiˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e taw taˇ kiˍ mehˍ. 22 k'awˇ ha pa hk'a gaˬ le, ngaˬ hui awˬ lawn k'awꞈ ยื่นทบทวนสิทธิ์ ve maˇ k'oˆ naˉ le, hk'e te leh ngaˬ hui k'awꞈ ยื่นอุทธรณ์ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ tzuhˆ k'ai laˇ ve ceˇ. 22 k'awˇ ha pa hk'a gaˬ k'awꞈ tzuhˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, jeˇ a heꞈ mehˍ le, suhˉ awˬ kaꞈ taˇ k'ai heꞈ le, สำนักงานขนส่ง kaꞈ jeˇ a heꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, suhˉ pawˍ ครม. awˬ hk'aw lo k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน awˬ lawn le awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu k'ai tuˬ ve chaw, a hpeuˇ le, 887 a hpeuˇ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo le, เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ mui a leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le g'a cawˇ leh maˇ g'a ve ce aˉ ve chi aꞈ le, teˇ pawˆ awˬ lawn k'awꞈ te keu leh awˬ lawn k'awꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon le, teˇ a hpeuˇ le le เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ chehˇ a leh awˬ lawn k'awꞈ haꞈ yuˬ leh k'awꞈ gu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo lo aꞈ mehˍ le, suhˉ pawˍ ครม. awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ le, hk'aˬ hk'e hpawˇ pawˍ la ve naˍ le, hk'e k'o lo aꞈ heꞈ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ kiˍ heꞈ le. Hk'e k'o suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le kanˉ te paˍ ครม. awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn k'awꞈ yuˬ loꞈ e leh jeˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ a hpeuˇ le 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 kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ mui a leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ teˇ hpaˍ hpaw leh haꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma taˇ kiˬ heꞈ le, shawˉ pawˍ lo a heꞈ mehˍ le. Chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le g'a cawˇ leh maˇ g'a ve le, ce aˉ ve teˇ moˍ hk'aˬ hk'e g'a te k'ai tuˬ ve naˉ le awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve, g'a ve chaw teˇ hpaˍ 12 nyi le awˬ suhˉ teˇ moˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, 12 nyi 1 ha pa January ha pa 2576 ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a ยืนยันตัวตน ve k'o naˉ le, chi ve awˬ kaˍ suh awˬ kaˍ hk'aˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ tzuhˆ maˇ pa le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ awˬ g'a chehˇ a ve maˇ g'a ve ce aˉ ve teˇ moˍ le g'a caˇ chehˇ a ve teˇ pawˆ k'awꞈ ce aˉ piˇ leh maˇ g'a ve teˇ hpaˍ naˉ le, hk'aˬ hk'e g'a te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Pa haˉ lo yoˬ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi kaꞈ hk'e k'o teˇ hpaˍ k'oˆ ve, g'a caˇ chehˇ a ve yuˬ baˬ laˇ ve beuꞈ jaˇ k'oˆ ve naˉ, taˇ beuꞈ a heꞈ mehˍ le. Yaꞈ shawˉ kaꞈ mvuhˇ htehˆ keu laˇ hk'e yoˬ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล นายก a ca hto piˇ k'oˆ naˉ le, ngaˬ kaꞈ k'ai leh ca hto piˇ g'a hk'e k'o lehˬ, k'ai leh ca g'uiˇ hto piˇ yoˬ le a loˬ. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nyi ma gawˬ lehˬ te leh le, jeˇ a heꞈ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e taw taw taˇ kiˬ tehꞈ k'oˆ leh le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn shawˉ pawˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ pawˆ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ loꞈ e leh chi nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ตำรวจสอบสวนกลาง hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui le, mawꞈ htawˍ ceˇ k'oˆ ma mawꞈ htawˍ le, mui shawˉ naˆ mawꞈ htawˍ awˬ piˍ Facebook page hpawˇ pawˇ pawˇ lehˬ hawˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ te leh, hpu yuˬ heˍ leh le, mawꞈ htawˍ k'o maˇ cawˬ cawˬ-e ve law ceˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ hiˍ caˇ ve law ceˇ mehˍ le. Shaˍ tiꞈ te le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ Facebook hk'aw, Line hk'aw, TikTok hk'aw shu mawꞈ htawˍ mui shawˉ hawˇ-a ve naˉ le, awˬ hpfuhˇ pawˇ pawˇ lehˬ hawˇ-a ve teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ hpaˍ k'oˆ ve nawˬ maˆ ca haˆ g'a keu laˇ ve mehˍ, nawˬ heuˆ gaˇ k'o maˇ heˆ k'o, shu teˇ g'aˇ kaꞈ heuˆ-a k'oˆ k'o le, kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˇ neˉ hui-a kiˬ laˇ ve naˉ hk'e k'o, neˉ hui hpu maˆ ca hpuˇ keu piˇ-a k'o-e, mawꞈ htawˍ maˇ cawˬ cawˬ-e ve le, hiˍ caˇ k'ai ve naˉ hpu ceh g'awˆ leh hpaw-e ve le. Hk'e k'o, page Facebook kaꞈ le hoˆ baˬ leh hpaw-e ve ceˇ hpu hiˍ caˇ g'a k'o, shaˍ tiꞈ te mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi ve kaꞈ le mawꞈ htawˍ kaˇ vuiˬ daꞈ ve kaꞈ maˆ caˇ hpuˇ keu ve kaꞈ, awˬ teꞈ te awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mawˬ k'o taˇ te le, online hpawˇ taˇ te daꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ cuˇ yiˍ k'awehꞈ chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ leh mawꞈ htawˍ chi le, awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ leuˉ jaˇ ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o pawˇ jaˇ dawˇ k'o laiˉ g'aˇ k'o vuiˬ-a kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hawˇ kaꞈ awˬ mehꞈ g'a-o dawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o maꞈ caˉ hpfuhˇ keu g'a k'o-e shu Facebook page le mawꞈ htawˍ hawˇ chehˇ kaꞈ a moˍ pehˆ te leh mehˇ heˍ ve ceˇ awˬ leh meuˇ k'o shu hpaw-e naˉ nawˬ hpu g'a-oˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chi ve lehˬ kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˇ te leh neˉ hui geh awˬ hpu haˆ g'awˆ ve ceˇ. Nawˬ maˇ heuˆ k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o nawˬ heuˆ a dawˇ k'o maˇ ca g'aw lawˇ ngaˬ hiˆ haˆ keu laˇ k'o naˉ le, mawˬ htawꞈ teˇ hkeh kaꞈ suhˍ hpaˇ hiˉ hpaˇ ceh ve k'oˆ leh le, pawˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a le. Aˬ ma kaꞈ pawˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve law k'o, shaˉ tiꞈ teˇ mehˍ heˍ leh heˍ caˇ paˍ ve cuˇ yiˍ k'awehꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui le hpu teˇ hpaˍ maꞈ caˉ keu a dawˇ k'o le, เอกสาร teˇ hpaˍ hk'a nyi sheˍ mawˬ htawꞈ kaꞈ le, mehˆ suhˍ ceh mawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a htawˇ a nyi sheˍ ve le. Mehˆ suhˍ mawˬ leh g'a htawˇ g'a dawꞈ htaˇ e leh เอกสาร mawˬ htaˇ e leh hpu maꞈ caˉ hpu teˇ hpaˍ keu piˇ mehˍ le. Mvuhˇ hawˬ hk'aw ceh maꞈ caˉ hpu teˇ hpaˍ taˇ keu daꞈ le, shu heˍ caˇ k'ai la le. Hk'e te leh mawˬ htawꞈ hawˉ laˇ shehˍ hpaˇ le awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ ve laˇ, yawˇ hkuˇ mui hk'a dehꞈ cawˬ ve laˇ kaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi sheˍ le. Hk'e te leh mawˬ htawꞈ chaw shu teˇ meunˍ ngaˇ hinˉ nyiˇ meunˍ hk'e hawˉ daꞈ chehˇ ve yawˇ suhˍ hiˉ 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 ceh hawˉ laˇ ve chaw pawˇ jaˇ leuˉ jaˇ le hpehꞈ k'ai maˇ g'a le. Chi lehˬ heˍ leh heˍ caˇ paˍ ve cuˇ yiˍ k'awehꞈ tehꞈ dawˇ a ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, online hpawˇ naˉ le mawˬ htawꞈ hpu pawˇ jaˇ dawˇ leh awˬ hpu keu leh maꞈ caˉ leh shu heˍ caˇ k'ai laˇ ve chi hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ ve law k'o le, ศูนย์ AOC k'oˆ ve naˉ, 144 chi ve aꞈ haˆ hto leh haˆ taˍ ceˇ. 24 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˆ taˍ g'a ve law k'o, heˍ leh heˍ caˇ paˍ ve nawˬ aꞈ hpu heˍ caˇ k'ai a ve hpu hk'aˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ chaꞈ le, yuˬ hk'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le laiˉ nyi k'ai laˇ k'o lehˬ le hk'a cawˇ e haꞈ ve le heˍ leh heˍ caˇ paˍ chi kaꞈ cuˇ yiˍ k'awehꞈ laꞈ lehˉ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le awˬ mawˬ htawꞈ vuiˬ daꞈ ve k'oˆ leh awˬ le maˇ hiˆ hiˆ e ve naˉ le, maꞈ caˉ hpu keu a leh hpaw e ve le mehˇ ve mawˬ htawꞈ maˇ cawˬ cawˬ e ve chi hk'e heˍ leh heˍ caˇ ve htaꞈ le g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve law k'o le, 144 le โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi ve htaꞈ haˆ hto taˍ laꞈ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ตำรวจ ตำรวจ le สอบสวนกลาง hpawˇ yawˇ hui awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le k'awꞈ caˇ leh teˇ law k'awꞈ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ a chaꞈ lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn teˇ na laˇ ve k'oˆ ma le. Le hk'e k'o, nyi ma gawˬ leh teˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma gawˬ leh teˇ. Daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ na le hk'e k'o, กรมอุทยาน le แห่งชาติ leh สัตว์ป่า le awˬ hk'aw lo 28 nyi le, 28 nyi suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, กรมอุทยาน guiˇ kuiˬ awˬ ti le to nuˇ to shaˆ htawnˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, loꞈ la leh ca nyi ca guiˇ la ve yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ mehˍ. Gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ suhˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi kanˉ te aˉ law k'o lehˬ jehˇ ve le. Suhˉ peuˬ nyiˇ nyi jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ paw ve awˬ nyi te aˉ k'o le วันอาสาฬหบูชา te aˉ k'o วันเข้าพรรษา suhˉ peuˬ awˇ nyi hk'a gaˬ jehˇ ve hk'e k'o, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ha pa peuˬ teˇ nyi le kanˉ te nyi k'awꞈ te aˉ heˆ ve naˉ le. A lo chi teˇ ha pa kanˉ g'a jehˇ mawˬ a mehˍ le. Hk'e k'o, 28 nyi le suhˉ peuˬ nyiˇ nyi cawˇ ve le shawˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 28 nyi suhˍ ha pa law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, oˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ bon te taˇ ve ceˇ le. กรมอุทยาน awˬ ti teˇ hpaˍ taˍ leh le สวนพฤกษศาสตร์ teˇ hpaˍ te leh to nuˇ to shaˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ chaw aꞈ ceh tiˉ free piˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw k'o g'a keu ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ naˉ le yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ le awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ guiˇ piˇ gaˇ ve law k'o le, chi teˇ suhˉ peuˬ aˉ leh shawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi 28 nyi htaˇ law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le kanˉ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ le shiˍ guiˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. A loˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ k'o kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yuˬ g'a maˇ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ awˬ ve miˬ tcuhˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ teˇ loꞈ la law k'oˆ ma, teˇ hpaˍ law k'o e yaꞈ k'aw juˇ leh taˆ loꞈ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o e, kaˇ hk'aw mawˇ g'awˬ ve pawehˇ te leh le mawˇ hk'awꞈ faˉ laˬ ve naˉ le. Chi hk'e teˇ hpaˍ te leh taˍ nyuꞈ kaꞈ yuˬ g'a maˇ jaˇ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ taˍ nyuꞈ taˍ haˉ naˆ chi awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yuˬ loꞈ la ve htaꞈ le yuˬ g'a ve maˇ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh chaw heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˬ ngaˬ chehˇ a ve hehˆ paˍ chaw ceˇ k'oˆ ma, chi hk'e teˇ hpaˍ te chehˇ a ve kaꞈ yuˬ g'a maˇ jaˇ law mehˍ le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ a loˬ yuˬ g'a ve hk'aˬ ma ma yuˬ g'a ve le k'oˆ k'o, Naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve ceˇ k'oˆ ma, poˬ htoˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ mehˍ, chi maˇ maˇ heˆ maˇ te-o law mehˍ le, g'a te k'o a loˬ le, yuˬ maˇ pfuhˇ laˬ maˇ jaˇ, g'awˬ laˬ maˇ jaˇ law mehˍ. Yaˇ maˆ suhˍ teˇ laˬ ngaˇ sehˉ suhˍ ceˇ, yaˇ fiˍ teˇ chi suhˍ kiˉ lo ceˇ mehˍ, mehˍ aiˉ hpawˇ yuˬ g'a ve ceˇ, hehˆ puiˉ hk'awꞈ juˇ loꞈ la chehˇ law ceˇ. Le yaˇ maˆ suhˍ teˇ laˬ ngaˇ sehˉ suhˍ leh yaˇ fiˍ awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve teˇ chi suhˍ kiˉ lo ceˇ mehˍ, yuˬ g'a ve le a loˬ, shu saiˉ cawˬ ve mehˍ le, shaˍ tiꞈ te le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve taˇ kaꞈ te ve lehˬ, yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ shu maˇ hpehˇ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ nyi leh te caˆ mehˍ. Hk'e k'o peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ yoˬ, รัฐมนตรีวัฒนธรรม le กระทรวงวัฒนธรรม hpawˇ ve รัฐมนตรี kaꞈ laˬ ve le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw สมาคม APEC awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ laˬ ve lehˬ le, yawˇ พรบชาติพันธุ์ piˇ laˇ k'ai taˍ ve chi ve le ngaˬ hui laiˉ chaw ceuˬ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, ngaˬ hui te k'ai-oˬ ve awˬ hk'aˇ gu ve kanˉ hk'aˇ gu ve hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ-oˬ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ ca g'aꞈ nyi la ve yoˬ le. Hk'e te leh, พรบชาติพันธุ์ chi lehˬ le, peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aw lo piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yehˇ laˬ chehˇ-oˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yehˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ zehˬ maˇ k'ai heꞈ ve le. Hk'e k'o พรบชาติพันธุ์ k'oˆ ve chi mehˍ, aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ ve le k'oˆ k'o le, neˇ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chaw ceuˬ htaꞈ le, neˇ hui chaw ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le k'oˆ k'o le, พรบชาติพันธุ์ chi lehˬ le, ngaˬ hui chaw ceuˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. พิเศษ maˇ heˆ mehˍ le, ngaˬ hui กฎหมาย awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ cawˬ kaꞈ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย รัฐธรรมนูญ awˬ hawˉ lo g'a chehˇ heꞈ ve le, te hpiˆ te yaꞈ law k'o lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehˬ ve hk'aˇ suh yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ le, ngaˬ hui chaw ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ponˬ laˬ taˉ htaˇ shu k'oˆ guiˇ hk'aiˉ guiˇ taˍ pehˆ guiˇ le yaꞈ taw tuˬ le, te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo le, neˇ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, chaw ceuˬ ehˉ hpehꞈ kaꞈ le, shu naˍ mvuhˇ naˍ taw neˇ hui htaꞈ maˇ g'a fawˉ mehˍ guiˇ tuˬ awˬ pon, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย chi teˇ dawˇ le ngaˬ hui chaw ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ haꞈ shaˉ la ve ceˇ. Le hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ le, ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve hpawˇ taˍ leh kaꞈ le, te caˇ te dawˬ ve kanˉ te caˇ ve taˍ leh kaꞈ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn cawˬ law k'o teˇ geh g'a ga dawˇ cheˆ tuˬ ve a hkawnˍ cawˬ tuˬ awˬ pon te leh kaꞈ le, ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ miˬguiˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a shiˍ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ le, chi teˇ hkui le พรบชาติพันธุ์ chi teˇ maˬ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo mui a leh le, kanˉ te paˍ le ngaˇ g'aˇ g'a leuˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˇ g'aˇ hk'e g'a hehˉ mehˍ le awˬ lawn k'o, i oˬ ve kaꞈ ngaˇ g'aˇ taˍ leh shehˆ g'aˇ hk'a gaˬ k'o naˉ, chaw ceuˬ maˇ law k'o ngaˇ g'aˇ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le พรบชาติพันธุ์ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ สภา teˇ maˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ ta kaꞈ ngaˇ g'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ สมาคม APEC awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ chehˇ a ve hk'aˬ nyiˇ hk'aˆ cawˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'uꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ caˇ laˇ shiˍ teˇ hpaˍ g'awˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo hk'aˆ huˉ lawˬ huˉ le hk'aˆ sheh teˇ hpaˍ kaꞈ ความร่วมมือ hk'a dehꞈ piˇ le, a yiˇ hk'a dehꞈ g'a ga te piˇ. Chi ve lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ kaꞈ พรบชาติพันธุ์ chi awˬ hk'aw lo awˬ meh hk'a dehꞈ cawˬ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ ta oˇ kaꞈ mui a leh kanˉ te tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui g'a ga daꞈ ve mehˍ le g'a ga daꞈ ve le. Hk'e k'o hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ chaw caˇ laˇ shiˍ awˬ meh teˇ hpaˍ hk'aˆ awˬ meh teˇ hpaˍ g'awˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'aˆ sheh teˇ hpaˍ le g'a htawˆ hkanˍ ve naˉ, chi htaꞈ pa taw teˇ hk'aˆ le le teˇ kaˬ le le kaꞈ awˬ meh hk'a dehꞈ keu piˇ le, a yiˇ hk'a dehꞈ te piˇ. Hk'aˬ teˇ hk'aˆ leh maˇ te law k'o nawˬ hui ve hk'aˆ awˬ meh maˇ cawˬ leh ciˍ yaˇ ve law k'o, teˇ nyi le shu พรบชาติพันธุ์ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ ve le nawˬ hui teˇ hk'aˆ htaꞈ shu g'aꞈ baˬ laˇ ve maˇ k'oˆ le nawˬ hui teˇ hk'aˆ htaꞈ shu naˍ mvuhˇ naˍ taweh te laˇ k'o, nawˬ hui awˬ meh le hk'aˆ awˬ meh พรบชาติพันธุ์ awˬ meh g'awˆ htaˇ nawˬ hui hk'aˆ awˬ meh nawˬ hui awˬ moˍ awˬ meh maˇ cawˬ ve law k'o, ga laˇ maˇ g'a la ve mehˍ le shu uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ maˇ g'a la ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hk'aˆ le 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 ngaˬ hui Laˇ huˍ leh naˉ le teˇ hk'aˆ le le teˇ kaˬ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ hk'aˆ le le awˬ meh hk'a dehꞈ cawˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ meh haˆ keu piˇ mehˍ le maˇ heˆ ve law k'o, aˬ teˇ hkui nawˬ hui hk'aˆ a shu le aˬ hkeh paˍ maiˉ awˬ ti uˬ htaˇ yaˇ awˬ ti chehˇ a ve law k'oˆ leh shu g'aꞈ baˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui hk'aˆ awˬ meh shu caˇ laˇ g'awˆ la htaˇ maˇ cawˬ ve law k'o, aˬ teˇ hkui le shu ga laˇ gaˇ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a la mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hk'aˆ le le kaꞈ awˬ meh hk'a dehꞈ haˆ keu piˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ สภา le พรบ ชาติพันธุ์ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ tan ngaˇ g'aˇ mui a leh kanˉ hk'a dehꞈ g'a te tuˬ awˬ pon le, tawˇ pa haˉ te leh awˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo pa haˉ chi hk'e g'a hpfuhˇ chehˇ ve k'o naˉ le, ngaˬ hui chehˇ laˬ maw jaˇ ve ciˬ hkuiˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo เขตอุทยานป่าไม้ awˬ ti k'oˆ leh le hk'aˆ ve hk'awꞈ laˇ leh g'aꞈ baˬ laˇ ve chi hk'e g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hui le, neˇ hui awˬ ta le Laˇ huˍ yaˇ awˬ ta ngaˇ g'aˇ le สภา พรบ ชาติพันธุ์ awˬ hk'aw mui a ve cawˬ ve law k'o naˉ le, yawˇ hui htaꞈ hto piˇ leh yawˇ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ a cuˇ yaꞈ k'awꞈ hto piˇ leh ga daꞈ g'a k'ai tuˬ naˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ ta taˆ e leh yaw leh le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล na g'a tuˬ awˬ pon kanˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ taˍ kawꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ te piˇ mehˍ le. พรบ ชาติพันธุ์ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ Laˇ huˍ awˬ ta le ngaˇ g'aˇ hk'a dehꞈ g'a leh สภา hk'aw mui a leh kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon le hk'e k'o pa haˉ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ kaꞈ chehˇ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ lawn kaꞈ a cuˇ yaꞈ hto piˇ naˉ le, a cuˇ yaꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ kaꞈ hto laˬ g'a tuˬ awˬ pon le caˉ daꞈ ve awˬ kaꞈ te paˍ naˉ le ngaˇ g'aˇ le g'a leuˆ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui teˇ hk'aˆ le le kaꞈ ngaˬ hui ngaˇ g'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le สภา พรบ ชาติพันธุ์ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ mui a leh kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui teˇ hk'aˆ le le kaꞈ awˬ meh hk'a dehꞈ keu piˇ le. Nawˬ hui hk'aˆ leh maˇ keu piˇ law k'o teˇ nyi law k'o nawˬ hui hk'aˆ awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ laˇ k'o shu maˇ ga laˇ la mehˍ le. Awˬ lawn k'o nawˬ hui awˬ meh maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le nawˬ hui hk'aˆ awˬ meh maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw shu ga laˇ gaˇ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a la mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a yiˇ hk'a dehꞈ te le teˇ hk'aˆ le le kaꞈ hk'aˆ sheh taˍ leh kaꞈ hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ kaꞈ na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le. Chi ve lehˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ maˇ k'oˆ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw ceuˬ ehˉ teˇ hpaˍ shu le ngaˬ hui a naˍ mvuhˇ naˍ taw e maˇ g'a te guiˇ mehˍ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย chi teˇ dawˇ uˉ peunˍ a laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ a laˇ k'o le, neˇ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nawꞈ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A loˬ, k'oˆ tuˬ pehˇ jaˇ. Peuˬ laˇ ve suhˉ peuˬ ngaˇ nyi kaꞈ maˇ g'a taˆ la, hkawꞈ nyi kaꞈ maˇ g'a taˆ la le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui เครือข่ายสตรีลาหู่ในประเทศไทย k'oˆ leh awˬ moˍ kaꞈ taˍ chehˇ awˬ mehˍ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le ภาษา awˬ moˍ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yaˇ miˇ ma le Laˇ huˍ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ cawˬ leh ngaˬ hui uiˍ la mvuh la k'ai tuˬ le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kanˉ te caˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma htaꞈ shu maˇ g'a fawˉ mehˍ tuˬ awˬ pon le yehˬ k'a hk'aw pa haˉ cawˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ a maˇ g'a yaꞈ guiˇ tuˬ naˉ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ piˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le chi teˇ hkui taˍ kawꞈ chehˇ awˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ k'o laˇ cheꞈ la ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te chehˇ law k'o laˇ kaꞈ le neˇ hui aꞈ k'awꞈ kawˆ ve naˉ le. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ g'aˇ tiˉ taˇ te chehˇ oˬ le awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ le Laˇ huˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh hto laˇ ve yoˬ le. Teˇ naˍ riˍ tawˇ yaw leh hk'awꞈ hk'aw kaꞈ guˇ a laˇ oˬ le. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le ลงทะเบียน ve a ciˉ chehˇ nyi laˇ leh k'oˆ laˇ ve le ngaˬ maˇ g'a chehˇ nyi laˇ e le. Yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ kanˉ maˇ taˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ ceuˬ ngaˬ k'oˆ kanˉ maˇ ve le hk'aˬ ve hk'aˬ ve kaꞈ te a cawˇ te k'o naˉ hk'e k'o suhˉ pawˍ htaˇ e chehˇ nyi laˇ mehˍ le laiˉ g'aˇ ngaˬ hto laˇ ve le ngaˬ kaꞈ maˇ g'a hk'awꞈ piˇ heˆ le awˬ yanˇ kaꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw yaˇ ceuˬ kaꞈ te a le yaˇ awˬ e kaꞈ te a le ngaˬ awˬ to kaꞈ nyi haꞈ shaˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ k'awꞈ paˇ awˬ k'o le ngaˬ ve awˬ yaˇ poˬ le a meuꞈ teˇ hkui k'o ngaˬ k'awꞈ hui k'o zuhꞈ muiˉ k'awꞈ geuꞈ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o suhˉ pawˍ htaˇ chehˇ nyi laˇ mehˍ a shu teˇ g'aˇ leh maˇ g'a chehˇ nyi heˆ ve law k'o hto laˇ le chehˇ nyi laˇ le ga laˇ hpehꞈ ve le Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ ga daꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a loˬ tawˇ kaꞈ yaw maw jaˇ k'o huiˍ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo 1000 g'aˇ hpaˆ le chehˇ a lawˬ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ 660 g'aˇ chehˇ a lawˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le suhˉ hpeuꞈ k'awꞈ taˆ la le. Hk'e k'o ngaˬ คลิปวิดีโอ chi tcuh sehˉ te keu a laˇ tuˬ yoˬ le nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a piˇ laˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ hk'a piˇ laˇ le nawˬ hui awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ te ve kaꞈ huiˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ma le hk'a dehꞈ nyi leh g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh kaꞈ tuˉ ehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ keu taˆ laˇ le. Nyi k'o nyi ceh taˇ te le maˇ heˆ k'o ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ peu eˬ k'o maˇ te taˆ hkiˇ-oˬ k'oˆ ma le. awˬ g'aˇ hk'a piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le nawˬ laˇ ve yoˬ le. Cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ sha naˍ law k'o kaꞈ, naˆ tsuhˇ cawˬ ve yoˬ le. Hawˉ tuˬ bawˆ shehˉ tuˬ kaꞈ cawˬ. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi suhˉ nyi mawˇ saˍ laˇ ve maˇ g'a feu laˇ, yaꞈ nyi leh g'a feu laˇ ve mehˍ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Kanˉ maˇ jaˇ po htoˇ le, hui kaꞈ hui jaˇ le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ le hk'e k'o, yaꞈ nyi leh feu laˇ k'ai peuˬ mehˍ le hk'e k'o, shawˉ pawˍ maˇ gaˬ la k'o hpaꞈ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˆ tsuhˇ naˆ yaweh loˍ ve law k'o kaꞈ na nyi laˇ hpehꞈ le, caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ hui jaˇ oˬ le, hk'aw mehˉ kaꞈ maˇ g'aw laˇ oˬ mehˍ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.